jebta. Jet iien tōbalik kōn ḷeo ej lale wain im ḷeo ej iiōk ñan kiiñ eo raar kōṃṃan bōd iṃaan mejān kiiñ eo. Im kiiñ eo ear kanooj illu ippāer im ear likūt er ilo jaruuṃ eo wōt Josep ej pād ie. Ilo prison eo im iṃweo iṃōn ḷeo ej bōk eddoon ri-waj ro. Eto an ḷōṃarein pād ilowaan prison innām ḷeo ej bōk eddoon ri-waj ro ear jiroñ Josep bwe en jerbal ñan erro. Juon boñ ke ri-lale wain eo im ri-iiōk eo raar kiki ilowaan prison eo, erro ar jiṃor ettōṇak. Im ettōṇak ko aerro rekajjo meḷeḷeier. Ke Josep ear ilọk ñan ippāerro ilo jibboñōn eo, ear lo aerro mejān būroṃōj. Im ear kajjitōk ippāerro, Etke koṃro ej mejān būroṃōj rainin? Im erro ar uwaak im ba, Kōmro ar jiṃor ettōṇak im ejjeḷọk en emaroñ kōmeḷeḷeik ettōṇak kein amro. Im Josep ear ba ñan erro, Anij wōt emaroñ kōmeḷeḷeik ettōṇak ko. Koṃro en kōnnaanōk eō kōn ettōṇak ko amiro. Innām ri-lale wain eo ear ba, Ilo ettōṇak eo aō, iar lo juon wōjke grep ej jutak iṃaō, im ewōr jilu raan. Ilo iien eo bōlōk ko raar eddek, ear iuwa, im grep ko eraan rekalo. Im iar jibwe kab eo ñeen kiiñ eo, innām iar bōk grep ko im kōttar dānnier ilowaan kab eo im leḷọke ñan kiiñ eo. Im Josep ear ba, Eñin meḷeḷein ettōṇak eo aṃ. Ra ko jilu rej āinwōt jilu raan. Ḷọkin jilu raan kiiñ eo enaaj joḷọk aṃ bōd im kadiwōj eok im enaaj bar kōjepḷaak jerbal eo aṃ. Kwōnaaj bar leḷọk ñan e kab eo ñeen āinwōt kar ṃokta ke kwaar leḷọk wain ñan e. Bōtaab kwōn kab keememej eō ñe eṃṃan jabdewōt ñan eok, im kwōn kab jouj im kwaḷọk eta ñan kiiñ eo, im jipañ eō bwe in maroñ diwōj jān prison in. Ejjeḷọk men eṇ ebōd iar kōṃṃane ilo āne in bwe ren likūt eō ilowaan prison. Im unin aō tōpraktok eñin kōnke raar kọọtte eō jān āne eo āne eō ippān ri-Hibru ro ṃōtta. Ke ri-iiōk eo ear lo bwe eṃṃan meḷeḷein ettōṇak eo an ri-lale wain eo, ear ba ñan Josep, Iar bar ettōṇak im lo aō bōk jilu iep in bread ioon bōra. Iep eo elōñ tata eobrak kōn elōñ kain ṃōñā ko rennọ eṃōj iiōki ñan kiiñ eo, ak ba ko raar ṃōñā jāne. Im Josep ear kōmeḷeḷeiki im ba, Eñin meḷeḷein ettōṇak eo aṃ. Iep ko jilu rej āinwōt jilu raan. Ḷọkin jilu raan kiiñ eo enaaj kadiwōj eok im ba ren jab bar eok. Innām enaaj katotoik ānbwinnūṃ ilo juon joor, im ba ko rej ekkāke renaaj itok im kañ kanniōkūṃ. Jilu raan tokālik ke ejejjet raan in ḷotak eo an kiiñ eo, ear kōṃṃane juon keemem im ḷapḷap ñan aolep ri-utiej ro an. Ear kadiwōjtok ri-lale wain eo im ri-iiōk eo, im raar āñinḷọk er iṃaan mejān ri-utiej ro otemjej an. Ear bar kōjepḷaakḷọk jerbal eo kar an ri-lale wain eo, ak ear ba ren jab bar ri-iiōk eo, āinwōt an kar Josep ba. Ijoke ri-lale wain eo ear jab ememej Josep ñan jidik, ear lukkuun meḷọkḷọke. Hallelujah. Hallelujah. Jouj wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Irooj ijoko jej pād ie. Kōmij kaṃṃoolol eok Jemem ilañ, kaṃṃoolol eok kōn jibboñōn in rainin. Kōmij kōṇaan itok iṃaan mejaṃ im kautiej eok im nōbar eok Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn iọkwe im jouj eo aṃ Irooj Jemem ilañ. O ej tōllọkūṃ Irooj Anij ilo jibboñōn in rainin kōmij kōṇaan kautiej eok im kaṃṃoolol eok kōn iọkwe im jouj in aṃ ñan kōm. Aṃ jab likjab jān kōm Irooj Anij. Ilo am kar kiki ilo boñōn eo jeṃḷọkḷọk kōm ar lo kōjparok eo aṃ, kōm ar lo bwe ejjeḷọk kar jorrāān ear waḷọktok ñan kōm. Kōmij nōbar eok O Irooj Jisōs. Koṃṃool, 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 koṃṃool kōn kōto in kōmij ukokleik iṃaan. Koṃṃool, koṃṃool kōn mour kein am ṃōj kajjojo. Koṃṃool kōn family kein am. Kwe juon Anij eo eḷap, juon Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo an ro jiṃṃaam, Anij an Abraham, Isaac im Jacob. Anij eo ej inne im rainin im indeeo, im eban jeṃḷọk am kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn naan kein aṃ rekwōjarjar. Koṃṃool bwe kwō jab likjab Irooj Jemem ilañ. Kōmij kautiej eok ilo jibboñōn in rainin O Jemem ilañ. Koṃṃool kōn aṃ maroñ in letok ñan kōm bar juon raan ekāāl Irooj Anij, bwe kōmin itok iṃaan mejaṃ im wūjtak eok. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn family kein am, kaṃṃoolol eok kōn kōto in kōmij uklik iṃaan, kaṃṃoolol eok kōn aṃ letok ñan kōm iọkwe eo aṃ, Irooj Anij, kōjparok eo aṃ. Kōmij loe eḷtan peim, Irooj Jemalañ. O Irooj Jisōs, ej tōl ḷọkūṃ ilo jibboñōn rainin bwe kōmin lewōj aolep utiej im aiboojoj ñan eok. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool bwe kwōj ri-mentor eo ejjab likjab jān kōm iien otemjeḷọk. Koṃṃool bwe kwōj maroñ in katakin kōm iien otemjej. Kwōj kajiṃwe kōm, kwōj kōṃṃan bwe būruōm en ettoḷọk jān men ko otemjej an laḷ in. O Jetōb Kwōjarjar, kōmij kautiej eok ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn kapijuknen kein am, koṃṃool kōn nuknuk, Irooj Anij, koṃṃool kōn pāllim, Irooj Jemalañ. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwōj maroñ in letok ñan kōm, Irooj Anij, favor eo aṃ iien otemjej. O Irooj Jisōs, ej tōl ḷọkūṃ bwe kōmin itok iṃaan mejaṃ im kautiej eok im nōbar eok. Ilo jibboñōn rainin kōmij kaṃṃoolol eok. O eban jeṃḷọk am kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan kein aṃ. Eban jeṃḷọk am kaṃṃoolol eok kōn aṃ jab likjab jān kōm. Kōmij nōbar eok im kautiej eok ilo etan Nejūṃ Jisōs. Hallelujah. Ej tōl ḷọkūṃ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Koṃṃool, kajjeḷọk peiṃ ñan rear. Nōbar Irooj, Irooj kōmij kaṃṃoolol eok kōn ṃadṃōd in kwōj letok ñan kōm. Kwōj letok ñan kōm ṃadṃōd in bwe kōmin kōṃṃane ta eo kōmin kōṃṃane. Letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ im meḷeḷe. Kiiō ilo jibboñōn in kōmij kūr ñan North im ba North, kōrḷọk armej ro im rej belong to Kings. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn family kein, Irooj Anij, im rej itok ñan Kings ilo peḷaakin aolepen Amerika im Hawaii, barāinwōt ilo Ṃajeḷ. O kōmij jar, jabdewōt jikin ko ewōr ri-Ṃajeḷ ie. O Irooj kōmij jar im kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. O kōmij ba ñan South im ba South, kōrḷọk armej rein ilo South. Kōmij lewōj er, baaṃle kein rej rup, baaṃle kein rej jepen kōṃṃan bwe ren itok ñan lọmọọr. O Irooj Anij, letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ im meḷeḷe bwe kōmin maroñ in tōpar armej rein. Kōmij kajjeḷọk peiṃ ñan East im ba East, give up the harvest. In Jesus' mighty name, we pray for the harvest to come in. We pray for the people who belong to Kings. In Jesus' name, we are in one accord. O Irooj Jisōs, kōn juon wōt Irooj im kūr ñan East im ba East, give up the harvest. East, give up the harvest in Jesus' name. Kōmij kajjeḷọk peiṃ ñan West im ba West, kōrḷọk armej rein. O Irooj, kōmij jar kōn rein im rej addicted ilo uno kein rekajoor. Baaṃle kein rej jepen. Armej rein im rej pād ilo ta kein me rej pād ie. O Irooj im lokjak. Kōmij jar kōn stronghold. O Irooj kwōj ba kōmin jar bwe kwōn juḷọk stronghold ko ippān armej. O Irooj kōmij jar ilo jibboñōn in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn armej in. Kōmij jar bwe kwōn jipañ kōm. Jipañ kōm Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin effective ilo area ko Irooj Jisōs. Kwōj lo Irooj. Kōmij jar kōn aolepen ta ko Irooj Jisōs. Armej im rej jab meḷeḷe kōn Kings ilo Enid, ilo aolepen community ko Irooj Jisōs. Armej rein rej jab meḷeḷe ilo an armej kōnono ñan er. Ña ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk kōjām ñan er bwe ren jino aer itok im jar im experience eok. Experience e armej kajoor im wōn Irooj Jisōs. Kōmij jar ilo jibboñōn in. Kōmij jar ilo jibboñōn in Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn ro im rej pād ilo aer atajiṃ mejān. Ak ro im rej pād ilo aer aikuj jipañ. Irooj Anij, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Ej ba ke jejjet raan in Pentekost ro rej tōmak otemjej raar kobatok. Im eṃōkaj an Jetōb Kwōjarjar itok ioer. Hallelujah. Hallelujah. Deacon, itok im bōk mic in im tōl ej. Nōbar Irooj. Come on, jar ijo kwōj pād. Hallelujah. Lelōñḷọk aini. Irooj, koṃṃool kōmij jar. Irooj, kiiō im ajooj eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein, O Anij, ña ij jar. O Anij, kwōj lotok kōm ilo iien kabuñ kein, koṃṃool kōn aṃ pād ippem, O Anij, ilo am deḷọñtok ilowaan ṃwiin ṃōṃ, O Anij. Ña ij jar kōn presence anointing eo aṃ, sweet anointing eo aṃ, O Anij, ioom ilo am itok iṃaan mejaṃ. Kōmij itok kōn am kōṇaan kabuñ ñan eok. Kōmij itok kōn am kōṇaan nōbar eok, O Anij. Kwōnaaj pād ippem im kakajoor kōm, O Anij. Ilo am itok iṃaan mejaṃ, O Anij, kōmij jar Irooj ilo iien kabuñ kein otemjeḷọk. Ña ij jar im ajooj aolepen weekly service kein ilo kajjojo wiik, O Anij. Ña ij jar Irooj bwe kwōnaaj pād ippem Irooj, kwōnaaj kakajoor kōm Irooj ilo am deḷọñtok. Kōmin itok kōn būruon kōṇaan kaṃṃoolol, kōmin itok kōn deḷọñ kōn būruon kōṇaan nōbar eok. O Anij, ennaan kōm jeḷā pād emān ñan eok, O Anij, kōmij kūr ñan eok bwe kwōnaaj pād ipped ilo am itok iṃaan mejaṃ. Kōṃṃan bwe kōmin maroñ in itok kōn kōṇaan nōbar im kabuñ ñan eok. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar im ajooj barāinwōt iien service kein ilo Sunday, O Anij, jibboñ kab jota, O Anij, ña ij jar ajooj karijeraṃ eo ej tōlebare naan kein aṃ jān ilikin lokatok, O Anij, kwōnaaj kakajoore Irooj ilo an kwaḷọk kōn naan eo, Anij. Kōṃṃan bwe naan eo en lok ilo būruōm. Kōmin jab roñjake wōt, ak kōmin eṃṃakūt, O Anij, im kwaḷọk ñan ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ennaan ña ij jar, O Anij, im ajooj kajjojo iien service kein kajjojo, O Anij, iien prayer meeting kein kajjojo, im barāinwōt iien home cell kein, O Anij, ña ij jar kōn kajjojo family kein rej kōṇaan kōpeḷḷọk home cell barāinwōt. Ña ij jar Irooj bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo iien kabuñ kein. Ennaan ña ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn vision in. Jen jar kōn 2,300 congregation im 240,000 ri-kaḷoor. Aolep ren ṃaar, 2,300 congregation im 240 ri-kaḷoor. Ewōr jete ej tōmak? Ba ewōr jete ej tōmak? Jej tōmak kōn 49 campus ñan ri-Ṃajeḷ. Kōrā in tikōn Rose Pink, itok im bōk mic in im tōl kōj ilo ad jar kōn vision in ad. Come on, tōmak Anij ijo kwōj pād ie ilo ad jar kōn vision in. Hallelujah. Hallelujah. Jen jar. Kōmij kautiej eok im nōbar eok Irooj Jisōs ilo jibboñōn in rainin. Kōmij itok iṃaan mejaṃ im kajjitōk peim ñan vision in Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn vision kein Irooj Jisōs im kwaar letok būruon founder in an eklejia kein aṃ Irooj Jisōs. Kōmij jar Irooj Jisōs im lewōj 1,200 elōñ jikin ko Irooj Anij im ilo am tōmak eok kaki kwōnaaj jino aṃ obon door ilo kajjojo city kein Irooj Anij. Ña ij kaṃṃoolol eok im nōbar eok kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane. Lewōj 12 iuṃwin allōñ kein 12 Irooj Anij kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. 49 extension ko Irooj Anij im rej pojak in bōk jikier Irooj Anij bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo am tōmak eok kōn 100 extension ko Irooj Anij im rej pojak in bōk jikier ilo iiō in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij ioon vision kein. Lewōj kajjojo vision kein an barāinwōt extension kein kajjojo ilo am tōmak eok kake ilo am jutak likin kajjojo rikaki rein ilo aer tōmak eok kōn kajjojo vision kein Irooj Anij im koṃṃool kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane ioon vision kein aolep. Kwōnaaj jino aṃ kōpeḷḷọk kōjām Irooj Anij im kōṃṃan bwe jerbal in aṃ en ererak ilo aolepen location kein ilo Ṃajeḷ barāinwōt ioon Amerika kein. Ilo am kaṃṃoolol eok im tōmak kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, claim-i vision kein aolep ilo eta etaṃ Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kautiej eok, koṃṃool wōt, amen. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn rikaki rein jined im jemed. Wōnṃaantak kōrā in rikaki kab kōrā in rikaki ñan Jinṃae. Jen represent rikaki rein jined im jemed. Kotak er ilo jar. Ilowaan Sam 91 ej ba Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok. Amen. Jen jar kōn Doctor Malcolm, Pastor Coley, Pastor Josh, Pastor Shannon, ajri rein nejierro, President im Vice President. Jar kōn staff in an, barāinwōt kotak kōmro im aolepen rikaki rein im rej pād ilo field. Amen. Kōrā in tikōn Miriam, bōk mic in im tōl kōj. Wōnṃaantak im door ippem ioon rikaki rein. Ij bar jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn rikaki rein im ilo am itok im jerbal ippāer, kōmij kajjitōk kōn tōl eo aṃ ioon rikaki in jemem Irooj Doctor Marocco, Pastor Colleen Anij, family in aerro, president in nejierro, aolep rein nejierro Irooj. Family kein aerro ilo both side ilo aerro kōṃṃane jerbal in Irooj, kōmij jar bwe kwōn oṇaake erro im tōl erro eḷaññe ñan erro kajoor ilo aerro naaj rūttok ilo jibboñōn rainin. Kake ilo jabdewōt wāween Irooj, eḷaptata anointing eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en pād ippāerro im kapooḷ erro ilo aerro itoitak ilo kapoon in iaḷ kein Irooj Jisōs. Kōjparok erro, eḷaptata ejmour ioerro, kōmij jar kōn ejmour ioerro ilo aer kōṃṃane jerbal in aerro Irooj Jisōs. Ij jar kōn kajjojo rein rej jutak likierro. Barāinwōt Irooj kōmij jar kōn rikaki rein jemem, Pastor Dan im Pastor Pete Anij. Jar kōn tōl eo aṃ ioerro, anointing erro ilo aerro itoitak kōṃṃane jerbal in aṃ Irooj. Ij jar im claim e aolepen family kein aerro ilo both side Irooj. Ña ij jar kōn ajri rein nejierro, ajri rein jibwierro Irooj. Continue leḷọk ñan erro tōl ko reṃṃan Irooj Jisōs ilo jibboñōn rainin. Kōmij jar bwe aṃ aiboojoj en oṇaake erro ilo aerro naaj itoitak, ilo aerro naaj kwaḷọk ñan kajjojo armej ilo iaḷ kein aerro ilo jibboñōn rainin. Aṃ Jetōb Kwōjarjar en tōl erro. Pād ippān rein otemjej im rej jutak likierro Irooj. Rikaki rein kajjojo jān kajjojo extension kein an ri-Ṃajeḷ. Irooj kōmij jar kōn family kein aer, pastor rein im minister rein, rikaki dik rein, rein otemjej rej jerbal ippāer ilo kajjojo extension, kōmij jar bwe kwōn barāinwōt pād ippāer im kake ñan er ilo jibboñōn in rainin, ajri rein nejier, ajri rein jibwier, ilo kapijuknen kein aer Irooj. Kōmij jar kōn anointing eo aṃ ioer ilo jibboñōn in rainin. Āindein Irooj ij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist im ba koṃṃool. Amen. Hallelujah. Jidik im wōnṃaanḷọk im jar kōn aolepen project kein me rej kōṃṃan. Jen jar kōn ṃweeṇ jijilem-juon bwe en wōr juon eo enaaj itok im tōṃoki ṃweeṇ. Barāinwōt project kein jet ilo kajjojo jet ilo Hawaii, ilo Amerika, jikin ko rekāāl ilo ad pojak ñan wiaik jikin kein. Jen jar bwe Irooj en jipañ kōj kōn project kein. Amen. Ij ba amen. Ij kajjitōk ippān Arwan itok im bōk mic. Hallelujah, jen jar. Irooj, kōmij kotak aolep jikin kein kajjojo ilo wāween aṃ kōṃṃane project kein an kiiñ, Irooj Anij. Kōmij lewōj aolepen ijekein, Irooj Anij, im rej aikuj repair ñan building kein aer im wāween ko jabdewōt, Irooj Anij. Kōmij jar kōn kake eo aṃ im kōn plan ko aṃ im kōn wāween ko aṃ, Irooj Anij. Im kōm maroñ in kōjerbali ñan aṃ kōṃṃane mālōtlōt ioon jikin kein kalimjeki ilo wāween aṃ aikuj ñan kakōṃanṃanḷọk im kōṃṃan bwe ren maroñ in eṃṃan, Irooj Jisōs, im aiboojoj. Kōmij jar kōn ekkal otemjej kein ipeḷaakin Amerika in, Irooj Anij, including Marshall Island, Irooj Anij, kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo ekkal kein kajjojo. Lewōj ṃōn jar in jiljilimjuon, Irooj Anij. Kōmij jar im kajjitōk kōn ankilaaṃ kakūrḷọk ñan kōm, letok juon eo emaroñ in itok im rupe ṃwiin, Irooj Anij, im kakōṃanṃan area in ijin ej pād ie bwe en maroñ in alikkar plan im karōk ko an ilju eo aṃ, Irooj Anij, ilo reiṃaanḷọk kein an rikaki rein jinem im jemem, Irooj Anij. Kōmij barāinwōt kajjitōk kōn ṃōn jokwe in, Irooj Anij, bwe kwōn kadedeikḷọk im kōṃṃan bwe en tōprak im dedeḷọk ilo wāween aṃ kalimjeke, Irooj Anij. Kwaḷọk plan ko aṃ ioon rikaki rein, Irooj Anij, im jipañ kōm ilo aolepen kōttōpar kein otemjej. Kōmij reiṃaanḷọk ñan e, Irooj Anij, ṃōn jar in ilo joñoul, aolepen ijin ilōñ im aolepen repair kein otemjej. aer tōl kōm kōn jerbal kein. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij, kōmij aikuji tōl eo aṃ. Im kōmij aikuji plan ko aṃ. Reṃṃan Irooj Jisōs, kōjerbal kōm ñan jerbal kein kajjojo. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen, amen, amen. Elōñ aṃ aikuj, jabdewōt men eo kwōj aikuji im epād ilo būruōṃ. Wōnṃaantak jān finance, kapijuknen jikin jerbal. Wōnṃaantak im represent Pastor Tete, wōnṃaantak im tōprak ilo jar finance. Jar im lewōj kajjojo aikuj kein an rein raar wōnṃaantak Irooj Jisōs. Ij jar bwe Irooj Jisōs kwōn jouj im kake. Kōmij tōmak bwe Irooj kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe kōmin itok ñan eok im kajjitōk kōn aikuj kein am. Ilo jibboñōn rainin kōmij jar kōn finance an kajjojo baaṃle Irooj Anij. Kōmij jar bwe kwōnaaj jipañ kōm, kwōnaaj letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt Irooj Anij ñan am jeḷā ta eo kōmin kōṃṃane Irooj Jisōs. O Jisōs koṃṃool, kake ñan kajjojo baaṃle bwe en kwe ñan er. Jar im lewōj kajjojo rein me rej itok kōn aikuj ilo wa Irooj Anij, kwōnaaj kake ñan er wa barāinwōt bwe en pay off wa kein waaṃ Irooj Anij. Ij jar im ij lewōj rein me rej kappok jikin kapijuknen ñan er. Irooj Anij kwōnaaj kake ilo etan Jisōs Kraist, kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām aolep obligation kein aer Irooj Anij. Rein rej barāinwōt kappok kōṇaan own eṃ Irooj Anij bwe kwōnaaj jipañ er ilo etan Jisōs Kraist. Barāinwōt rein me rej aikuj Irooj Jisōs, ij jar bwe Irooj Anij kwōj loe būrueir, ejjeḷọk juon men kwō jab loe. Ij jar bwe kwōn jouj im kake ilo etan Jisōs Kraist. Kōṃṃan bwe en kwe ñan er ilo aikuj kein aer Irooj Jisōs. Ij jar im lewōj finance in an kajjojo eklejia Irooj Anij, ij jar. O Jisōs kōmij jar bwe Irooj Anij kwōnaaj kake 4.5 million ilo ṃōn jar in aṃ ilo Maui Irooj Anij. Barāinwōt ilo kajjojo extension kein kōmij jar bwe kwōnaaj increase, increase būruon armej bwe renaaj kōṇaan increase i leḷọk ko aer Irooj Anij. Kōmin mālejjoñ eok Irooj Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, koṃṃool wōt. Hallelujah, Jesus. Come on, nōbar ijo kwōj pād. Hallelujah, jenaaj jar kōn iien camping in ad. Ikōṇaan bwe kwōn represent e family eo aṃ. En ejjeḷọk jorrāān, Irooj en kwaḷọk an aiboojoj ilo iien in, weather en eṃṃan jān raan juon ñan jeṃḷọkin. Amen. Kwōpojak? Kwōpojak in jar ijo kwōj pād ie? Tōmak Irooj. Ij ba tōmak Irooj. Rikaki Reno, itok im bōk mic in im tōl kōj. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok jibboñōn rainin Irooj, kōmij jar im ajewōj iien camp in aṃ Irooj ilo wiik in Irooj. O Irooj, ña ij jar ñan kajjojo family kein Irooj. Kōjparok eo aṃ Irooj bwe kwōn itok ioom Irooj, ḷaptata safety Irooj. Irooj, ña ij jar im ajewōj aolep ta kein kōm ar volunteering in iien in Irooj Anij Jemedwōj, ña ij jar bwe kwōn pād ippān kajjojo family Irooj im volunteer kein ad Irooj. Pād ippān rikaki rein jinōm im jemām Irooj ilo aer naaj lead kōm ilo iien in Irooj. Pastor Tajen im Pastor Peter Irooj, Pastor Yosi, Minister Nerinda Irooj, pād ippān Pastor Jael im kajjojo rikaki rein im head rein an kajjojo spot kein Irooj, ña ij jar kōn kōjparok aṃ Irooj, ḷaptata bwe kwōn pād ippem Irooj. Wōrwōr kōm jān aolep men in jorrāān im men in kọkkure Irooj. Ilo am naaj etal im eban Irooj im ṃōṇōṇō Irooj. Ilo am naaj etal ñan jikin tutu Irooj, ña ij jar kōn kōjparok aṃ Irooj. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane Irooj. Ilo etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Kwōj aikuj kemour wōnṃaantak jān ṃaan. Rikaki ro jar ippān kajjojo. Ñan ro eo raelep. Hallelujah. Pastor Jael, wōnṃaanḷọk. Jouj jar ippān doon, kōmij itok ilo jibboñōn in rainin Jemem eo ilañ im kajjitōk ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist. Jisōs, kōmij itok im kūr ñan eok im lewōj kajjojo rein Irooj im rej wōnṃaantak ilo jibboñōn in rainin. Rein im elōñ nañinmej ko ilo ānbwinnier, kōmij kūr ñan eok Irooj Jisōs bwe kwōn jouj kwaḷọk aiboojoj eo aṃ ilo aṃ uññūr kajjojo rein Irooj Jisōs im rej nañinmej rein Irooj Jisōs. Ewōr būroṃōj ippāer rein im emān.